Bathakdi, bathakdi, bathakdi bai song, hal tamo hal langano YouTube phaigano hal langano video no naya garani scroll khailai. Bathakdi norok jodi mood off tai sad wngkha khe, jodi entertain wngnani muchung sogwi tongkha khe o video no plan he paithak jora naidi, norok mood off ni pura mood fresh wng thanai o video no naikha khe. So norok video no naidi and paithak jora nai wngdi. Okay. This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haino hai lamsok nung ani YouTube channel o and norok le kaham da tong, ang to kaham kwrwng tongo mas de norok kaham da haima da comment khai sari. So tini ang tam khainai norok thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha na. So tini ang reaction khainai sindara swkang video no, video ni mung hwnkha kai gay. So norok video no puila paithak jora nai wngdi. Norok kaham khe sai mankha dara swkang swkang hwnkhe tamo bahai jat video. So norok video no puila paithak jora nai wngdi. Norok tei muni kothok wngnai tei kisa misa ko thumbnail o sin bai kabjak hai rok no kisa emotional type rok wngkha totla. So norok video no puila paithak jora nai wngdi tabuk suru khailai siwan. Written and created by Dasang. Ang nono sama khnaya do, bwrwi kak di hi. Ang ba kakjak bwle bono ba. Tani bar bar call khai tong nono. Bo hai call khaima se ano. Hai tang le mama. Kaham khe tongnai tong sai tongo. Ang ba kakjak bwle bono ba. Tani bar bar call khai tong khe. Bo hai khaima si. Mobile tang le. O, ang tao jodi khe sai mankha title tamni bagwi gay rijak. To tao borok kwnwi bisingo ni gay, aboni bagwi no oro kaham sai mankha na borok kok banglai tonglaimani. Tak tamo lai nai na bwskango. Norok kaham sai mankha do, ta puila no sai mankha o gay, oro gay sabai ko borok kwnwi risi twilai tongma khe ta, ta bwskango nai nai. Ta, kote. Ta, tama, ang le bono kakjak no, bo sa no hajak no, hwngal ta khani bo. Tani bar bar call khaphai bo. Ole. Sai tang le. Tongnai kang khe tong. Bulo ni kisa phai da ani feelings no, tani nwng alka bwrwi bai tongnai jan khe ba amoi thui chai tong ba. Haya khwnani mama. Tani nwng ba pass ni kok no ba sa sa ba. Pass ba pass thang ha bwle bo ba. Ta chwng ba khe future. Hai haino. Kaisa relationship o borok tabuk jotono tabuk ang jotoni bagwi kok sao relationship o hapkha. So amno pass ni twi kok ta bangnai tai tabuk waisa hamjak hwnkhe ba head bana ta future ni bagwi uansukna nango pass ni bagwi no, pass ni bagwi ni kok bangwi saya kuni walai lab kwrwi. Hwnkhe omo khe teisa sao, hamjak sini swkang no chole sini swkang no pass ni twi pass no omo hai omo hai hinwi sai maya jak. Mane nwng amtwi khe cholina muchung ya khe ta choldi ta. Mane pass ni sai manwi painai ta cholina, cholina muchung khe choldi, cholina muchung khe muchung ya aphuru tisa khaino. Choli painai pass ni twi kok sawi nai walai tam lab ba head bana guys. Ulo he pahe nai norok. Video no enjoy khai ta. Aro kaham khe thang mano si, bono si uansuk di. Haya, buji di ko mama. Kode. Tani hai bo. Tani hai bo nwng ba. Chole go. Tani hai. Kode. Ta chole di ko. Mama le. Tani hai wng bo. Hwnkhe promise khai di. Promise. Tei bwrwi bai kok saya. Saya. Bo number block khainai sa di. Khainai. Bo bai tei boni call receive khainai sa di. Saya. Wow, romantic. Aprai. Bo andara sangkar ni entry ngar ka tak tam jareng lai no. Ta khainai bo. Mungkha khaya dada. Ta khainai. Mungkha khaya dada. Tam ko bu. Koni cha khainai kha. Ya, ya. Bini rong ngai kha na. Ya, dada. Gama. Ang ni ro. Or da go. Bini bo koso man si. Tam ba. Do. Pura ro no. Kita khainai no sak sak khe. Mungkha gama si sok lai dada. Eh, nang. Eh. Ya, tang phai bo. Teleng ro suma thang nai phu. Ma khani bo. Mung dalang ni rang dai ma ni phu beng bo. Ai, pela. Mo ni rang dai ro gra din sajar. Hello. Sa call khali ang kha to re. Suina, te call dai ro. Tamo nwng promise khaijak le. Abon da. Ang sible nwng tong sari jati. Ani hai nini tabuk nwng mondir go kaijak lai sinai. Ang le kaijak manya, jesa pha sadi. Ulo ko nwng age wng tong ani. Hai hai da. Thing ta. Tau kaijak ko eka olo. Tau se kok phone bwskango call phainai tak tamjani tonglai ba. Norok kamu nukmani jokna. Kaijak kaimani jok. Asar belai na ede bana. Tang de kaijak maya. Ta ning di. Tani hai wng bo nwng. Saya jati, jesu buka phano. Ta kaijak maya, jesu sadi. Tani kaijak maya nai ba. Hindi siya. Ano hajar ke tani ang kaijak maya khanai ba. Kaijak ma hai ba ta giya. Ani hai ang ba ano tui sai si ta kagani case rone, police case rone. Hai tang le, hai tang ni mama. Tamjani waisa video ni quality hamya wngo, waisa kaham wngo, waisa camera rok bai chakna, waisa mobile rok bai chakna, ani je expect ta, ang je wansukmani. Norok comment khai sari norok budam hai wngjak. Kaijaknai ko hai ba ta giya. Khe tabuk khe quality hamya wng thangkha do. Kwbwi. Adi mongya thanglai ra. Tani hai wng bunu mama. Bai phai da ko. Tabuk kaijaknai. Putra no pai tong di. Sama khna di mama. Tabuk thangnai. Hai tong di. Dari tori do. Wa, kuchu kora jano emergency kaijaknai jar no bo. Siya hindi. Kaijakma pailaikha. Wa, akhul mala si. Wa, double jasuk lasuk. Kaisa buya. Wah. Congratulations, Dara Pencil. Ha? Dada, ang pencil ni bwrwi. Aswk, aswk, basa, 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 ore, ore, basa, aswk, aswk. Tamjani wngkha abo ang bo saimaya. Dada, ang pencil ni bwrwi. Dada, ang pencil bai hamjak lang. 4 bosor si kara, bosor taro. Masa chwla bai kaijak tini. Ha, ha? Ma? Masa chwla bai tini kaijak tini ka ang khobor mago. Chwla bai? Tamjani no do Dara Shankar ni cutting dara jagono Dara Pencil tini khe sai malaiya. Boro jaga, boro jaga kaijak? Mongya ni mondir ko kaijak. Ha, ang bono Teliamura si rang dai dini roi rok le. Ang tini si khobor mago. Tini kaijak phuru. Phai kena je namna. Oh, so. Wah. Oh my God. Kaklai rwchapmani belai ma wngkha bo. Omo nani best part besi nwngjak ang omo norok comment khaijadi. Norok jodi no bongni chini Dara Shankar video no naijak kho puila ani video no swkang naiwi nai bongni mane naijak mane nai tongo tei bongni video no naijak kho hwnkhe bongni video ni original video ni link ani description ang ri rwnai norok aro thangwi nai full video kaham khe nai mannai. So ani best part besi hwnkhe omo nwngjak kha norok bo comment khaisari nai. And taisa kok sana muchungo oro kaisa ang mistake nukha. Mistake hwnkhe norok no ang puila sai rwsino borok mwtai o kaijak lai phuru jono khum mane khum bwtang jono kwnwi kanjak. Hwnkhe o jaga hwnkhe norok video no taisa reverse khai phano nai mano oro bongni khumo kusu disturb tongo masa no kwnwi masa no kaisa. Norok bises thangya khe video no mane reverse khai nai mano. So omo hwnkhe mistake wngjak kha ang tabuk bwskango nailiya. Omtai rwkhe mwsa, ha? Oi, chini society o omtai rwkhe mwsa. Mama na sigide sa mama. Sik yan hori sigide. Ya. Om tai rong ni masa. Raja de gyan kri jase. Lekha por jak na le naro. Ha? Bui khna. Bui khna ki phai lekha sungnai bang bang ba. Hoi. Mufu. Gyan kri ma ba ang. To be continue. So norok onek excited, ang to naina onek excited wngkha. Part 2 ni bagwi ang to naisingjak. So norok comment khaisa di norok bura naisingjak. Wah. Tei kaisa best part wngjak, kata kaisa best scene kaka ani. Jephru sin dara sangka dana tunani thang aphuru kaka. Expect khaimaya jinis no, amo hai, mane, amo hai khe rwjaknani expect khaimaya, amo hai no wngwi rwkha, amo kaisa uanamsingcha tai tongthokmani tai mani kothok no belai hai de bana guys. So norok o video no bahai wngjakha comment khaijadi, norok bo bahai video nang comment khaijadi, hwnkhe tini bai aswkno norok manlaini next video o chini Dara Sengkha Songni part 2 o ge part 2 ni bai video kwtal khe sopainai. So norok video no sakha like khaina ta podi, tini bai aswkno do tara.